Дарабаларун геге саха сере информационный бери күнү түмүктүрү тахартын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова Лалибин. Маңнай сүрүн сонунтан. Кыстыкка кириге саха серин коммунальный кахайстыбалары сетту 15 бырыгын белемнер. Аммаган эленени ыра суунан каачы жер ситин маңнайгы сыбайытын үрүлак бүгүгө түрдилер. Таздойдуттан келбит себеккеге оны себе Хеслиевага бортулак үйүнү буллулар. Турция литературной сурналын атыржак ыйнагы нөмере сака асысыр үбүлөйдө асылыгар ананна. Горнайга Лилия себекке бестибалин теридилер. Черскебе хөлегер дизельный от станциятын тутоктора. Бутугунан Илдар Ханыкытта Рус гидроакционерный обсыстыва брестебителлери көрсөн кепсеттилер. Саңа станция бе хөлеге харгыга соохулалер уотунан хачыйга билиген онна тыгынча 970 сыллака турурулу бут сетим күйүнен уоту береллер. Тутууну чахнай инвестициялар соттарга рытыктыра. Быйыл инвестору конкурсунан талыктыра уонна контракт үрсектере. Бүгүнкү күн тургунан республикер дүйнөнүн 31 оюр бахара 5 районуна белетинер. Уоту баксууга уопсая 569 киши уонна сүрбө техника үлөлөр. Ыксаллаг быхымай керехимин бу күндөргө сорок оройонтан устары бланылар. Усмайыл угун контролго туталлар, нэхеленелек бундарга куттал сухабат. Ыксаллаг майгы режимы улунна кеккер районурга окудук. Нюрба району бар, Юхэблю району бар. Он старсын ортакалма районуна ухулло. Бу режимдер ухулунактарына биеке мандык режим Усмайга бар було чо республика дене ми. Бу Ыксаллаг режимы ми ухулло. Отон барбытылстыва председателин бастыгы солбуячыта Дмитрий Садовников Ыксаллаг быгы майгы хамыгыятын муньягар оюр бахарга рулелябит ардагы ыңырар як 4-2 көтөр ал хамандатын уоту муларыга көжүстө хулехин Сахар Республикате төрүттемите сүз сылынан беленен нагарадылаты. Саха серигер быйылгы кыстыкка кириге коммунальный кахайыстыбалар сетту 15 бырыгын белемнер. Сүрүн болгомто уонно контрол Ростехнадзор тахарбыт жагылгар уурулар. Билигин кочулнайдарга уу уонна канализация сетимнерин өрүмөнүүлөр, аварияны тууратыга сапас оборудование турураллар уоннадатын үлө бланактык барар. Билиңи тургунан оттук сезонуна аллайыка булуң улустарыгар сагаланна. Уонна уу ылбыт жаңы улуугар итиди бердилер. Андрей Тарасенко республика социальный объекттергер билемнени хамытын тетимирдерге сурдактады. Жакускайга уху келинге тыгынча тиерген проектинен сетту 15 опсай жетаха өрүмөнүнне. Маннанан быйыл 669 миллион сылкоо байтырылыбыта. Ағағыз конкурстар акцион түмігінен үз бедерәттір тәрілтені кітта контракт үхірсілді біде. Білігін үліхеттер бұтарға өттін түмікті әтілер, аны тротуар ұруқтыра, оғы оны спорт бұлғаққылары турар серін бүрі өқті әқтір, етенне обұрды баниялары турар өқті әқтір. Маны сәрге тағыр жаңы уат лампаларын барытын саңа оларыпталылар. Үлі бұлан бұхытынан 6-ні 31-іс күнігер түміктені. Бүгінгі күнге бігі бұлан бұл птица фабрика 6-7-7 ер благоустройстан ұрағы жығыт. Асфальт ұрағыт, бүгін хасын бүтір еқпет, основной үлілер бітен туралылар, тротуарный плитка, бордюр, основание под детскую площадку бартын білімін әтевет, детские игровые комплексы оң оғылыға жалылар, қазон кетеге жығыт, оны тәлгеқті еқпет, на сентябір ханылыптар үлі бітін бартын бітір еқпет. Ө автодорожный округына төт ол борда еқпет. Бүгін аммаға нәхеленені ыра суынан хачер сетем маңнайгы сыбайытын үйрүлақ бұғыға түрділер. Білетен әттәққа үлі маңнайгы отаға Короленко хаятын анныттан амма үрістен тардылыға. Салғы уыны растыр станцияттан амма Олимп стадионын қочолынайгар келерек күйтілдер. Лия Яковлева салғыр. Амма нәхелеген лұқты оқтыра бұбырайы қолуға кейрерін күппіттірі намноқ ағызды сылығар барды. Оның рас оның қатчылы бапыруға бұғарылы бұдын істені бары да саналары көтіғылылән, маңнайғы сабай түйер үрілі әкінігер мұғынылар. Бұл ұқан кәмейді әкіліні бариян плюс қатчықтан мұт әппетінесті әқтірілті ұлсан, әйіп бұл жомыт көмегер бүтерер саналағы. Білігін кенілер бұрдағын үләттені сабайылары тиейі тұруру үләтін сағаладылар. Білген құлақтар бұдың техника дейін тәқаттың манна бұқран, қағырушчек, алтай әтті техника бар манна. Бұдың бетінің семесетелі бұрауы техника
Uğanna sıraya tahtıgar bilen süre hacılar memasınlar bud. Ondan soğur uttan eti tuak bud turbalar bud temir bit plastik turbalar inkeliğe tahtır. Üle bastakı utağa Karalenka haydıttan sağlanır bit. Manna amma rüske xolgocaz ona nasosna stansiye tututa bir arablarınanar. Salgı uğur astır stansiyeğe tiyen rastanan amma lim koçoğuna igar tiyek tahtır. Bu yıl bulamıt yan tuğun tardı. O turbaların vodoprovat yan. Bastıkı podiyomdan manı xarlağılık tağpıt. Vanna ol oporundan kadar heridüne. Ondan mantan rasta mutu plastik turbanı serenlenen подземная бесканальная прокладка дед. Серандан амматугар бөлек кылды дектер. 100 сагар 100 км 900 бугала айта. Мантан аммагалы онда өрүстөн тахары бите мен 100 км 600 тукасты болот. Окса 7 км курдук турбаны тарта бит. Жөрө күн амма нехилеген улак токтора үрүлөк түгөнгө кытты. Анын санааларын манны күлдөнүлөр. Онтон төнүн сөйдөн оңлар да канаттан аммага бу ер туктуру Doktorlar var, verilen kızınları, hayınları verilen. Ama Allah doktora Anton Anıgı, Allah da hemen bu ona karşılığı katı doktora cemlinleri nevi. Ülek kistü hümeğe rastamıd ama uta nehilek barı koçu olunay dargar, itiyenle bir dilen ığıla borugar tiyere bilanlanar. Liya Yakovlova, Ilya Lıtkin, Sağa Televidine de amma. Kelinge kemge korona jaŋa örököbön darobiya xarıstabılın terilteleriger bühünü beri elbänirer. Jukuskay korat bastıkı nömerdäk poliklinikatagar küŋge süýüsten taqsa kehiler. Ulaqan jaŋa bühünü beri tuhunan Ekaterina Mosova kepsir. Jukuskay korat bastıkı nömerdäk poliklinikatagar üs kihi kiler taqsar. Üksä kördere sıljanlar ol bühiger korona jaŋın utarı bühünü ıla keleller. Galina Vasilyeva üerak kıhatıgar felşer bolan 90 da tollu bakka gam covid bığını erdel bıdam. Ol kene revaksinasiya ahan baran jaŋı utarı bügün össe kalın kakalanna. Bığını ılar bolan tumu tumlar jaŋ jahak jaltı ahar ebit. Antitelam çügeyde. Bu yüz kenitten kayabatağım, beri kelemetağım, ikiz kenitten olağı çöğü buldu dedi. Ondan kırdık tühere ebit. Ondan yeri vaksinasyonun bir dakikaya miye kuyurun kalır. Poliklinikaga onun küngü süy sürbeki kavide utarı ukollanır. Yükse erde ılan baran hoz biyerin diyen kelerler. Başottak sinyalanı olurur ağım sastahtar. Eder danıcan anal kabineti bıha aspattar ebit. Onton en çağagar tuakta munarı köjübet poliklinikaga beytiger provizor ülelir bolan erde haçının tonror siddirge uğrallar. Bastaki kış günü vaksinal bitirirken kredik temperatura taksın söp, slavet dektarın söp. Onu yeşil temperaturla otuda astan yuhat astan bir parasitamol ikin deyibit. Yeşil okul bu siddere istiğine, katardağına, ilgine atağına allergeni otarı emtere hektahtar biyes sette konuk. Bühünü birer kabinet manna sarsırda ağız anartan kiye ağız çaske diyeri ağız iti ülek emigir. Ondan subotağa sarsırda toğustan künüs üst çaske diyeri siestireler ülelililer. Korona jağın utarı ikiz bühünü emçitler 6 ay aspıdın kenne bereller. Onu obsayınan bühünü ılbıt kenne poliklinikattan tuta taqsıbakka 30 minute manna olara tüherge sübelililer. Kavide boksör emtirüle uluslarga emiye barar. Uusaldanı ulaqancan ağıvan tüet birgana bığını ılbıt. Olata tığınca süsten taqsa kehi karajaytan karıstan bıt. Ol dördünen virus ata virus salgıntan uvaran sıstan ekkesiğine inen emiske kehini sühürder. Sportivnay oanyular inilerine uluska uan kehi kavid tabıta. Bilgin sürbağız kehi sutulu bıt. Qata barı etenge boğalan ulaqanlık bergebekke turaqamı sılgan ılcı bıttar. Стационар бы блин был антон просто инфекционный был как другой литрар но бли если он не рак кахенна она антон улилге белемит наш рактор килдерен антон духа это ковидный рактор который хергатон белемит Хайда Сергети эмчиттер итинник жон чеген сылжаргар кыхаллар. Хайда Сергети эмчиттер итинник жон чеген сылжаргар кыхаллар. Тоо диетер сага сергер 200 тоо анагыз кихеха мөлтөк анализ бигергенде. Итинтен баһыр үксе жукускайга көстөн гырыга беримет курдук ченчис уна ырастык туттакапта сылжар ордук. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Аял Малакотин, Усалдан, Жукускай.
Кин коротолох тоохтора здорово элдие табрайекитнен культура она сынялан паркатыгар босхо бир астарга көрдөрдүлөр. Манна сахары баһарар анализи туттардылар, кан баттаагынын тыныр органдарын бербер келеттилер. Она датын специалистке көрдөрдүлөр. Терехиңе сахаттан тутулуга суук келбит кехине бардын көрөллөр. Бир астар каз бирди кехе кайдоробиятын тургун туһунан түмүгү суруян береллер, олук суйбытыр лахтарга сүбөлиллер. Үтө камсагын середаксын болор. Canlar sılcalar, yüksel hasta canlar kellelere bit. Onu kutta tenge bihigi bugün profilaktikçiskay asmotor onora bit. Ola beter dablanyalar meredi bit, sahırdarın körü bit, kanları gar, tıngaların beri verkeli bit, spirografiya. Ona specialistler körüller, terapiyev. Невролог, онна қарақбыраға окулист. Онна бұ авгуғы бұға келер сірдаға ме онкологический диспансердер келенлер профилактика онкологических заболеваний ден темаға ме көріқтәқтір онкотестирование нұңырылдыр. Республикага таз дойдутан келбит себеккеге она себеге сливага 2 көрүң бортулак үйүнү булдулар. Россельхознадзор фитосанитарный кетен көрүүгө салатын инспектордере сүрбөт онаттан такса огуротахын, онна 2 тыгынчаттан такса себеккини бербер келеттилер. Бар обаны Иркутскайдагы областтар иккердларынагы лабораторияга ыйтан бигергеттилер. Ол түмүгер Краснодарский крайтан келбит Армения үнәйлерге аргаңы себекке трипсин булдулар. Отон Новосибирскай областтан агылылыбыт Өзбекистан үннерелли битливага тутовая щитовка ден бортулах үн барын ан бастыгытын билетәтләр. Сайынгы бир күн кыстыгы торатар. Усалдан улугугар окко барда тыгынчалты хүстән тахса кихе түбүгүрер. Билингидә улуска 14 аңар тыгынчаттан тахса тонна оты кебистләр. 6611 бригада 921 техникалы кодугалар гөлелер. Олортон 334-дә толоро механизированнай 300 агыга оты оксыр техникалы үһе апкөлөлөх 16-та эт илилеринен кебеллер. Тейчи сатар кудугаларга итенне гылы улустарга үст тыгынча тонна оту белемнерге 31 хайсыбатан көһө сылжан оттур бригадалары дәрерге саяпка кирбит. 17 тыгынча 901 хенга керинге сер оксулунна 14 тыгынча 665 тонна от белемненне. Бу булантан барта төрдүн агыс сылай агыс бир хенге тагысты. Оттоңга билинги тулугуна ниндики көнгө суотту борогон 2 баянты нехелектери сылжалар. Онтон ары намыхак көрдөрүлөх өлтөх курбухак ванна чериктейне хелектери булалар. Үйе билүү улуухун олохтоого тыыка хайсыбатынан жарыктанар Роман Карякин огурота быйыл өлгө мүнүнү берди. Кенит элгехетигер бэйетере түбүгүрбет жону көмөрөхүннерен үленен хачыр. Огурочут инники бланнарын биги устар бөлөкбит үлэхинне. Сүрбе бес касерде қагдан оттақ фирма оғруата ханалардарынан үлелебіде бұйылдыр дүсіла. Екі тіхінча онағы сыл күхінігер 15-тен тақса арас культураны олардан сағалабыттыр. Себехей онна туғамыт оғруата ха Джон Серге бігеребілін ұлбыда. Жокускай коракка оғруата ханалардарынан жарыгарар саңа сағалатчы урбаниеттар бұстапкаларгар магнагеместе боласыл жұбыта. Сылайы үйнебіт үчігей, бұлрыңы бір тонна сөбөкле, мұркоп, саңа жылға делі бар бұта ден Роман үллестер. Инникитин төгөрөк сыл үлгерди бирок көмүскү сылжар. Оннанан жетин туттан сагалабыта. Улхан бизнес планы билен болонер ал кантем бу проект бүтүн хитерен барамбыт. Тогос экспертиза хактакбыт. Гос экспертиза астыбыт тан онда уже ал программа бүт кирибит. Онда же уже инвест проект болан инвест финансирование та көрүлөхтө. Очого же этенге болдуган хилгиттен уже мен улхан теплицелерге тудуктакбыт уже же сылы төгөрүччүлөр. Билегин кайыстыбатыгар көтүлөхтөк. Ону таңга жекергене или атак болор. Капиталина Долгунова ан магнай сагалап тарттан үлөлөр. Олуктан нехдене бей олот биле туга бара дуксетана дет болду. Экологический растан, бейкене миниге стан, хантан деген деп отак бу. Кихи бары сиде отого, квартиралар деген жандар кахнада да кадылды. Койка да кадылды отсун. Бәйе үннер бит ахын хеленді ғатерердергер анан Роман Крылап барымыда. Индики бұланнара ұлыққа кейдіқтеріне ұлықта ұқтыру бәйе олырду сібейхей еңемтелек ахынан қатшыр кіқтақ. Оны таңе әлбәқ үлеместеті тақсы. Анна Босикова, Валерия Золотырева, Сақа телевидениеті, Үйәбілі.
Жакускага Емельян Ярославская атынан сахат үмелегер талы талба таатты историятын керегелер алгыстақ таатты ген бұстап карылынна. Терехин сақасы сыр тірелі біте сүйіз, таатты луға түріттен біте сүйіз уан, уан нөксі күлі құлөксі түрі біте сүйіз түрдің бес сылырғар ананна. Манна уан алтыз, уан ақсы сүйетегі малсал, таңасап, история чақшыларын тоғылуыр седақ документынар, түхінші тоғы сүйіз сүрбек кесіллағы қартыскалар, таатты улуғын классик сүрияшыларын маллара, уан адатын кейін көрігі тұрды. Барта 200 бейін экспонат бар, бұстапқа балағыныйын 13 күнігердері үлелеға. Ол көрдік бұл экспозицияға историяны керегелер, бұл республика бұттын кәтағар тұрғырар үлілігін қамсан, аян тұтан кәлбіт жоннар бұттығынан сұрдаты болды. Оны тағынан бігі музейдер бұт экспонаттыры кәрен тұрдылар. Ол көрдік таатты ұлығын мастердарын үлілігі, бұл спорт әйгететтен, тұқ хайыстывата, дұруби қырысты бұла, үйрі қайгеті, культура әйгеті, оны производства. Олады оңырын тағарарда, производствай кеті, бүйіз бүтінеде кәлем бүйім әнді тұрдылар. Кардеш кәлемлер ден Турсел ертуырнай сұрыналы атыржақ айынағы нөмірін сақасы сыр үбілуйді әсілгарынан тағарды. Сұрыналға Блатен Оюнскай, Лампа Сафронов, Семен Данилов, Бағалай Харысқал, Семен Тумат, Наталия Харлампиева, Елена Слепцова Корсуннақ, Аграфена Кузьмина айымнелар бәчәттенне. Оны сәрге Гаврил Андросов, сақай сірін историятын туғынан сұрыйута, қомыз ғық темелергер Максим Амосовы сырдатар статиялар кейділер. Білетен әттәққа сұрынал 2-тіңші тәсетті сыллақтан бәчәттенер 500 ақсанынан тақсыр электронной көріңе ордық кеңнік тарғанар. Бұлырын Россия тағы культура фондатын көғілер сыллақ, дойды президентін ігінен ұтылылар күрекқа Нюрба ұлуғын кейін сетімдәмет библиотекеті 3 миллионнәк граны сүйбіте. Онны Кутия миру ден үлелері күйілақ тақсыбыта. Бұл бір егі олоқы келерер сыллақ, ан бастықытын араз дойды бірісті бетелері күттілақ, Улахан этнофестиваль балағын ұйын саңатығар ұйтылары бұланынар. Үз күннәк Улахан тәрәхіне сақауымы культуратын, сиерін туымын, нұруат айымнетін, уран ұустар оңғықтарын көрдері өқтірі. Ан дойды тағымығар тағар өқтірі. Алтыс жиғылаға келенлер ұстар ұттан сатаға таққан көңіл ұлалылар. Әме бәлір тұспы, ұтой білі сиыр туым оңығылар етінне. Хәттес жиғылаға күхіңі сірін ада дейін, дәбі хеге манна қоған ағы ұқпыт, ұрылы ұқпыт, бәйбіт тәлгі әбіт егер. Бұл жау онтан ақсыз жиғылаға бұл болғы таққыға, бұл манна хамай долғытулақ болу. Ол оның ұттан бұл хамай ұлақан тәрәхінлер болары туралы. Горный Лугын кейнігері бес ғын сағланыыта ботанический саат научный үлігіте Екатерина Фанасиева салаячылағы бөлік дейін әлбәқ сыллағы себеккелері онына мастары олырды бұта. Икі ұй аспытын кенне Блахаққаға лилия себекке бесті бәлін ұйттылар. Сайынғы кәрі көсті ұлыста корреспондент сюжетігір. Анды дүрдінен хамай қырағыбай үйін әйлер. Кәккелергер кейірер лилия себекке. Бір ұға сүйшілбе себеккені. Тылынырар көқтақ. Скевер бұтыр күн бүгін. Лилиялар сетен, тыллан, олақты-оқтыр олуғысында өрделілер. Біліңгі тұрыққа, бұл біліңгі көрді түміге үшігейден түмікті өққасын, дойдаққына бары хебеккелі әбіттер, үгістері тұрықтара шүгей. Сыз ота хатча хуақ, анан болағаны біліңгі кемінден аны үшігей тұрығы аханлар күхінгіге бәлемдендер аны күстарын тұрықтарын Себекке дөрбеті, түгі кеп сейірі. Бұлыр-бұлыр қаттан себекке тұлайды, бары бет. Қолобыра, хардана, ұраз, нарын тапты. Хризантема, мен жолдоқ бұн. Фиалка, мен әйеқа әрінәбін. Бұл қатты бұл манна ботанинске саат үләхетті, Екатерина Александровна хүбетінен ота көріқті әқпет, істеқті әқпет. Біхігі бұл лилиялар бұдын күхіңі кәмінгі үксін қыстата қалылары бұд. Бұйыл ұлыс бұтығар өттін экология сыла білдірілден арасты хамнақтар әхінлер ұтыла тұралылар. Ол құрдық бүгін бұл фестивал лили шөйбайдық ұтылан әрер. Бұл маңдық фестивал ұтылара бұл ұлыс бұд нәхілек бұт олық тоқтырығар ұлыс надалақ дейін дейсаны бұд. Чақчы бұл кенлер бұл маңдық фестивалер күттіндер айылғаға чугас болылар дейсаны бұд. Күн үкі саңырыңғар. Үйірі ең оғыл өтшіптар лилия себеккені қайддақ, көрін, қараян, үйіннерігі семинар, онына мастер кластар ұйтылындылар. Мұхима Дұрскай Мехута, бәддігістәк, ғорындай.
Suntar Luhugar Oğaymaq Orduk Sportivnay Xayısqalaq Lağırdırı Ordurur. Qamlık körünleri ütçetsen ərərin Olga Zaharova biliste. Suntargı onı kempendeyge terili bütkünüskü onı xonluqtağ sportivnay lağıdarga 3 sezonga 105 oğuz ırıtta. Bu kıraçanları biller tustuk kız Gerdi Danilova erçiyer. Bilinita kıralan priyomları üretelliler onı erçilliler. Barı tustuk, çempion boluqtarın, bağırallar. Babam tustuk, barı tustuktarın hemi tustuk boluqtun barı. Jarıktan avut, tanyu avut, tusta avut. Hangi priyomları üretatçı avut. Hamı çeydik tuftar Deniz, onunla Ersan. Lağır kanıttan kığın uyarak kamigar hem bir tuftuğundan toq zerektan arbolu. Oksa körüne uluska bir samay kereksener onunla keskillak körün. Sana sağalatçılar onunla opıt tahtar den arıksallar, klasiteskay, bloşnay, onunla tradicionnay körünnek oksalarından ıtallar. Bu prizel, plecholara, titiva, kliker. Birinci sorular gün mesele hacım, komandanda neyin? Onda böyle sporlar gün hacı budur. Çünkü baytak hatalar iyiyim, onda doğ hayırlar. Anyok kasap, miyacagana neyin? Kinleri olimpiski yerel uçiliş etkiler verenler Çayna Ivanova jarıktır. Kız bu körüngünen 5 klastan jarıktanlar bu satortağda sport mastera bolla. Oğlar gittiyle lirata. Gerçekten, bu katvesten ne bolu Kanada, bartın kara hacca Kanada. Oğlur da naha hebili an hacallar. Tağ hebililer bu diye O da itanlar bu taptaktır nam bil naha yüreller egen hayıllar. Bunun adrenalin bagayı bolalar. Bu körünlerden uratı lağırdarga boksandan, çepçeki atletikandan, onna bulcandan, ıtığından jarıktanallar. Olga Zaharova, Radamir Sergeyev, Saqa Televideniyete, Suntar. Elbrus Kayır Dügarı Uğusaldan Bulağın Kürekçi Kütöktüler. Erkan Bısı'yın Evropa Samay Ürdük Elbrus Kayatın 3 час 4-7 minutenen dabayan tağısta. Erkehi bu kayağı taqsıytın Uğusaldan Uluğugar Sağasirin Norotların Aksız Sportivnay Onyolara Stihil Ahtik ıdılı bütgaran atı. Kini alpinizmine Rasiya Sümerdemit Xamanda Tenchilene, Rasiya Spordun Mastera. Kineni kıtarı Rasiya Xamanda Tenchilene Evgeni Makarov Bulağı Kütöktü. Manan sağlı tılınan sonunları tümüktüğü bün, gelere firge kürsek adere.